Yawqgar navluf jawrluf-eu aqduimaf aqkaqzaq maernmr yawqghaq navluf-anr Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of lur laer dawqcawq puq ma. Yawbae Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Iqnan keuvni Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr guiqlanq biflaf mirnae yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef parya daef keuv, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jaqmya. Gaq-euq aqyuif nyir deuq naeq-aer khawf parya mawr dzoer. Gaq-euq aqyuif nyir deuq khawf laqkhaq caer muiqjawr shardov dur laer jan ma. Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr yawqjawr navluf narhaq-awr ghaq yurgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq tiq ghaq sair tiq ghaq khoertav khawf, Sanqpaq Miqyaer aqmyanluf guiqlanq bif luf-ur. Yeqsur Kali-euq myavpyawq-anr haw-awr saqyaq zanqyaq deuq-anr maqaer, murcoeq nor deuq-anr maqaer, miqcoeq miqma deuq-anr maqaer, shaq-eu zanq-eu Yeqsur Kali-euq zaqkhav Miqyaer gar mr yaq deuq-anr maqaer, ngaeqghae cawba-euq daeqtov-eu guiqlanq sharnaeq-euq, bifnaeq damqnaeq-euq yawqghaq navluf-anr aryar bymr aryar bymr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Aqmeq. Iqnan khawf aryamq bi smr paq-aer Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr aryamq nymrnymr zmq-awr parja sawr geuf kar-eu, parjawr geuf kar-eu. Aqduimaf dzawgeuf luf-eu garkawv-aq, yawqha-euq jawrduq-anr yawqha jawrnya-eu daefzir mae arlawq. Yawqha-euq jawrduq-anr yawqha jawr-awq laer aqduimaf dzawgeuf luf ma arlawq. Sanqpaq Miqyaer nae aqdui-anr biflaf-euq jawrduq-anr, aqdui-anr biflaf-euq gar-anr zifdan ni nyaeftaeq-awr mr-eu, zifdan ni jawr-eu Sanqpaq Miqyaer geufmawf mae arlawq. Aqmeq. Yawbae ngae nan aqduimaf dzawgeuf ghae-euq gar ngaq toq laer ngeur nar-aq, Kalizaq mr lafkhoer loq-eu lafsawq ngaq jeq mae arlawq. Lafsawq khoer ngaq jeq-aq, tiq mq tir hmq maqdur ler-a arlawq. Tiq mq tir hmq maqdur ler mirnae, tiq ghaq-anr ghaqkhaer bigeuf laer Miqyaer tser-euq nar, khoerghaq ter-o maqgeuf nya arlawq. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, ter-o naeq-aer maqdaeq par nya nga. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, Miqyaer aqyawf jeq yawf-aer bif-euq mirnae, ter-o bif-eu ghaq ter-o yawmuiq paq-aer mr, ghaqkhaer biftaq-euq ghaq ghaqkhaer yawmuiq paq-aer mr, pawlawr pae biftaq-euq ghaq pawlawr pae yawmuiq paq-aer mr, saqsaqnav mr-eu jeq biftaq-euq ghaq saqsaqnav yawmuiq paq-aer mr, saqlaq geuf-eu gharduq, maeq-eu tsov-eu gharduq, lafsawq biftaq ghaq yawmuiq paq-aer yawqha-anr Miqyaer nae biflaf-euq gar-anr yawqha yawmuiq paq-aer mr gar, yawqha jawrduq-anr yawqha jawrnya-eu daefzir laer kur mae arlawq. Aqmeq. Iqnan khawf aqduimaf 1 Gawrliqtu yawhuiq 12 lafkhoer anr-eu Sanqpaq Miqyaer nae bif-euq lafsawq ghoeq jeq tiq ghaq lof-aer haw ma arlawq. Heu ghoeq jeq luf khawfni, yawqha jawryar-anr yawqha bijawr gharduq Sanqpaq Miqyaer nae laeqhmq taq-euq mae arlawq. Sanqpaq Miqyaer nae biftaq-euq lafsawq pyeuf mae arlawq. Aqmeq. Aqduimaf Jarlif-anr haw kar-euq arlawq. 1 Gawrliqtu yawhuiq 12, yawzaq 8-anr nae 90 arlawq. 1 Gawrliqtu yawhuiq 12 yawzaq 8, 90 laer heugar gui ngaejawr-aq, lafsawq ghoeq jeq mawrlar-eu mae arlawq. Lafsawq ghoeq jeq mawrlar-eu mae arlawq. Yawbae jeq aqpaq jeq nga ngeur nar-aq, manr Jarlif-anr haw nar, yasiq tsawrganr, ပညာတရား manr-euq gar haw nar arlawq. Aerkhawf aqkaq-euq gar jawr boftaq nga laer ngeur nar-aq, ngaeqnya tmrnya-eu laer boftaq nga arlawq. Aqkaq Jarlif-anr nar ngaeqnya tmrnya-eu laer boftaq nga arlawq. Manr Jarlif-anr nar ပညာတရား arlawq, yasiq tsawrganr Miqyaer nae bif-euq arlawq. Lafnyir paw jawr nae jawr za-euq maqngeur-a. Sanqbof sawr nymr-anr sawr, Jarlif jawr nymr-anr jawr-awr nae jawrgor-awr saqlaq lor jawrkeuv-euq maqngeur-a. ပညာတရား Miqyaer nae biflaf-euq, Yawsanr Miqyaer nae biflaf-euq lafsawq mae arlawq. Aqmeq. Tiqdeuq-aq nar lafnyir paw jawr-awr jawrgor ghae-awr saqlaq lor jawrkeuv nar, ngar Miqyaer nae bif-euq lafsawq ya lef laer noeq mae arlawq. Heu-aq, yawlaeq-a laer nawr ngar maeq-aer arlawq. Miqyaer Jarlif nawr maqtsaq arlawq. Aqkaq-euq gar nga toq laer ngeur nar, byacaevni heugar aqjox yamawr nga ngeur nar, ngaeqnya tmrnya-eu yasiq tsawrganr laer aer-eu mae arlawq. Aqkaq gar yasiq tsawrganr laer jir anr mya anr-aq arlawq. Ngaeqnya tmrnya-eu yasiq tsawrganr, manr-eu Jarlif-anr nar ပညာတရား laer aertaq arlawq. Yawbae dawq arlawq. Heugar yawzaq 8, 90 heu lafkhoer gar gui nar mawrlar nga arlawq. Aqduimaf tiq mq sar tiq mq haw-aer kar-euq. Khoernar, ထိုးထွင်းသောပညာ, maqngeur nar ထိုးထွင်းခြင်းတရား, manr-euq nar heulof-aer aertaq arlawq. Aqkaq-euq nar-aq, noeqsiq noeqdov nya-eu yasiq tsawrganr arlawq. Noeqsiq noeqdov nya-eu tsaq nga arlawq. Aqkaq hawr manr-euq heu maqyawr tsaq nga. Tsawrhaq tiq ghaq ghaq tiqjeq jeq aerlar nar, yawkawr ma-aer noeqdov lar-eu, Jarlif-anr tsaqni yawkawr ma-aer noeqdov lar-eu, Miqyaer-euq dawqkawq-anr tsaqni yawkawr ma-aer noeqdov lar-eu, heu-aq ထိုးထွင်းသောဉာဏ်, ထိုးထွင်းခြင်းတရား arlawq. Heulof-aer aermawf-euq mae arlawq. Heu jawrduq aqyawf jeq yawf, jeq yawf lafsawq yawf hmq yawf bif-euq mirnae, nawq nae bif-eu, nawq nae za-eu jeq ngar maqza-aq, ngaq nae za-eu jeq nawr maqza-aq. Teumirnae tiq ghaq mrnya jeq tiq ghaq maqmr nya tsawrhaq yaf arlawq. Yawqghaq navluf guiqlanq dawqmaeq nya laer maqngeur-a. Yawqghaq navluf ศาสนา mrnya laer maqngeur-a. Yawqghaq navluf ghaqkhaer geuf nya laer maqngeur-a. Yawqghaq nav pawlawr pae pyur nya laer maqngeur-a. Sanqpaq Miqyaer-aq tiq ghaq-anr tiqjeq lafsawq bif mirnae, khoerghaq ngar za-eu jeq maqza ngaq laer aqcawq-anr noeqteq jir maqloq-a. Smrmuiq tiq hmq nar baqjeq nga nar, yawqjeq caer, jan-eu, jancoer-eu nuima, janzif-eu nuima teu bif-eu mae arlawq. Tiq ghaq nar guiqlanq dawq tiqdawq maeq nya khawf ngeur, Sanqpaq Miqyaer-euq dawq-anr bae jancoer-eu, Sanqpaq Miqyaer-euq dawq-anr zifdan ni jan-eu arlawq. Heujir Miqyaer nae bif-euq lafsawq tiqjeq nga arlawq. Sanqpaq Miqyaer nae bif-euq gar tiqjeq nga arlawq. Sanqpaq Miqyaer nawq-anr aqjeq gar miqnya laer iqnan sharnoeq kar-euq lafsawq heu ghoeq jeq, Sanqpaq Miqyaer heu ghoeq jeq lafkhoer nawq-anr ngaq-anr aqgeu jeq biflaf nya laer aqduimaf sharnoeq kar-euq. Tiqjeq maqya-euq nar ngar jaeq aqduimaf ghawqmyani loq-a siq arlawq. Oeqhmq tiq hmq nar baqjeq nga laer ngeur nar-aq, aqnaq yawrgaq nyaerseq caer, nargawr lavtaq nya-eu lafsawq. Sanqpaq Miqyaer nargawr lavtaq nya-eu jeq nawq-anr bif nar, nawq nae za-euq mirnae ngar maq lavtaq nya. Ngaq-anr bif nar ngaq-aer za-euq mirnae nawr maq lavtaq nya. Yawqghaq nav lavtaq nya laer maqngeur-a arlawq. Yawqjeq nav ya nar nmr ngar maeq-aer arlawq. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer nae yawqha-anr biflaf-euq jeq yawqha sarjax zifzif-aer mr-eu heu-aq, arcaev muiq mae arlawq. Nargawr lavtaq nya-eu arlawq, aqnaq ghof nyaerseq caer, nargawr lavtaq nya-eu. Khoernar tiq hmq-aq baqjeq nga ngeur nar, တန်ခိုးပြနိုင်ခြင်း, baoq byaqnya-eu laer aertaq mae arlawq. Manr-eu gar-aq baoq byaqnya-eu laer dov mae arlawq. Aqkaq gar khavjeq ghae-eu jeq janrnya-eu laer aertaq mae arlawq. Aqkaq gar khavjeq ghae-eu jeq janrnya-eu laer aertaq mae. Manr-eu gar nar-aq, တန်ခိုးကိုပြနိုင်ခြင်း, baoq byaqnya-eu arlawq. Yawqha geujeq ya lef laer arlawq, aqduimaf aryamq nymr nymr-aer zmr yur-awr nae dzawgeuf-eu mirnae, yawqha ghaq bi yurgeuf gharduq gui maeq jeq pyeuf ma. Ngar nya-awr nae ngar bym-awr ngar zajir-awr aqyuif nyir deuq-anr maqza ngaq laer aermawf-eu jir maqngeur arlawq. Yawqha aqjeq ya nya laer aqduimaf yawqha ha sharnoeq kar-euq laer, janoeq jardur-eu lafkhoer jarmawr-eu taef ma. Jarlif dzawgeuf taef ma arlawq. Tiq ghaq-aer ngar maeq tsov maqngeur, tiq ghaq-aer ngar ghaq bif maqngeur arlawq. Ghaq bif nya paq-aer jir ghaq maqanr nya arlawq. Maeq nya tsov nya paq-aer jir teu nar nya bym tsawrhaq-aer maqngeur arlawq. Aerkhawf aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif-anr dzawgeuf ma. Yawqha aqgeu jeq ya nya laer, yawqha-anr Sanqpaq Miqyaer aqjeq biflaf-euq nya laer tiq ghaq lof dzawgeuf kar-euq. Aqmeq. Khoernar, tiq hmq-aq baqjeq nga ngeur nar, ပလောဖက်ပြုနိုင်ခြင်း, heu-aq mirnan yawbae nan dzawgeuf ghae gar ngaq jeq-euq lafkhoer tiq hmq-anr mae arlawq, ပလောဖက်ပြုခြင်း arlawq. ပလောဖက်ပြုခြင်း khoer hmq-anr aqkaq dawq jov-aer taq nga ngeur nar, dawqmaeq maeq nya-eu laer aer-eu mae arlawq. Dawqmaeq maeq nya aer-aq, Jarlif gui nae guiqlanq dawqmaeq nya-eu khawf pyeuf-eu lof-aer, Sanqpaq Miqyaer nae yawqha-anr kharbi aer-euq, Sanqpaq Miqyaer nae yawqha-anr kharbi ngaeq-euq ngaeq gar ပလောဖက်ပြု laer kur-eu mae. Nymq-mr tsawrhaq Sanqpaq Miqyaer nae maqbi ngaeq-euq khawf, ngaeqngaeq-aer Miqyaer aer-a laer myawf-eu jir ghawqmya jawr mae arlawq. Heu lafkhoer aqduimaf yawqha aqjeq ya nya laer aqduimaf yawqha ha sharnoeq kar-eu. Naqba kof nar-aq, ပလောဖက်ပြု-euq arlawq, uqshoe aer lof-aer Miqyaer-euq gharduq maeqdan-eu, Sanqpaq Miqyaer nae bingaeq jeq ngaeq-eu. Naqba shif nar baqjeq nga laer ngeur nar aqduimaf, naqba shif tiq hmq nar baqjeq nga laer aqduimaf paw kar-eu, စိတ်ဝိညာဉ်တို့ကို ပိုင်းခြားခြင်း nuima-anr saflar-anr tserpav nya-eu, aqkaq Jarlif-anr jov-aer taq nga laer hawmawf mya lawr. Aqkaq Jarlif-anr jov-aer taq nga laer hawmawf mya. Tov hmq bae, yawsanr deuq-anr tserpav nya-eu laer boftaq nga lawr. Aqkaq Jarlif-anr nar, yawsanr deuq-anr tserpav nya-eu laer boftaq nga. Yawqha lafsawq geujeq ya lef laer lawr. Nawq nae ya-eu jeq ngar maqya-euq mirnae ngar maqnya. Ngaq nae ya-eu jeq nawr maqya-euq mirnae nawr maqnya lawr. Heu-aq aqduimaf Miqyaer nae bif-euq mirnae lawr, mirtsaq khoertav jawr-awr jawr ya-euq maqngeur-eu mirnae lawr. Mirtsaq khoertav jawr ya-euq jeq lawnmr-aq, arnyaf Jarlif jawr nymr-eu tiq nymr-anr jawr nar tiqkawv lawr nya-eu laer khawf sawr-awq lawr. Aerkhawf ni, Sanqpaq Miqyaer nae aqdui-anr biflaf-euq jawrduq, Sanqpaq Miqyaer nae aqdui-anr biflaf-euq lafsawq, Sanqpaq Miqyaer nae aqdui-anr biflaf-euq gar, tiq ghaq-anr tiqjeq bif mirnae, tiq ghaq nya jeq tiq ghaq maqnya laer baw mae. Arlawq, naqba yaef hmq nar baqjeq nga laer aqduimaf parhaw ka-euq dawq ghawqmya jeq ngaeq nya-eu, aqkaq Jarlif-anr nar dawq ghawqmya jeq ngaeq ngaeq-aer jaceuq nya-eu laer boftaq lawr. Dawq ghawqmya jeq ngaeq nya-eu, yawnymr nymr laer ya ghovshaw nar, aqkaq dawq ngaeq ghae, miqcmq dawq ngaeq ghae, gaqlaq dawq ngaeq ghae, larhuq dawq ngaeq ghae, arvaf dawq ngaeq ghae, gaqciq dawq ngaeq ghae, gaqyar dawq ngaeq ghae, maqanr dawq ngaeq ghae, Daqbuiq dawq ngaeq ghae, arlawq, aqmyanmyan dawr baqdaq seuqgar laer aer-eu beu, dawq ghawqmya jeq laer aer-eu beu arlawq. Aqcar dawr baqdaq maqngeur-a. Heugar nyiq jeq beu-a arlawq. Maqanr Jarlif-awr beu aqkaq ghaq-ir beu dur. Aqcar dawr baqdaq laer aernar, ngar aqkaq nga. Larhuq dawq ngaeq ghaq aqcar dawr baqdaq laer kur mae arlawq. Yawawq laer-a aernar, ngar aqkaq mirnae aqkaq pyeuf taq-awr nae maqsur dawq ngaeq nar, yawqjeq yawqdawq ngaeq-eu beu arlawq. Aerkhawf, Yawshawr Miqyaer nae lafsawq bif-euq heu hmq-aq, aqmyanmyan dawr baqdaq seuqgar dawq ghawqmya jeq, gaqlaq nav dawq ghawq keuq, gaqlaq pyur dawq ghawq keuq, gaqlaq shuir dawq ghawq keuq, gaqlaq ner dawq ghawq keuq nga arlawq. Ghawqmya jeq. Yawqha lafsawq geujeq yalef laer yawqha-aer ha sharnoeq kar-euq arlawq. Naqba ghoeq nar aqba jeq nga laer ngeur nar-aq, aqnaer ghof paw pyav naiq dawr sur. Dawq ghawqmya jeq, ngar dawq ghawqmya jeq ngaeq gar, ngar dawq ghawqmya jeq ngaeq-eu jeq lafsawq ya ngaq yawjeq maqjeq. Nawr nar dawqtsuif yurdov nya-eu lafsawq ya-euq mirnae, ngaq nae gaqlaq dawq ngaeq ghae-iq, kawvlawr dawq ngaeq ghae-iq, taq dawq ngaeq ghae-iq, larhuq dawq ngaeq ghae-iq, miqcmq dawq ngaeq ghae-iq, maqanr dawq ngaeq ghae-iq laer ngaeq gar, dawqtsuif yurdov nya-eu lafsawq. Lafsawq heu ghoeq jeq lafkhoer, nawr hawr-eu ngar aqgeu jeq zale laer aqduimaf tiqghaq lof sharnoeq kar-euq. Lafsawq heu ghoeq jeq lafkhoer, nawq nae za-euq jeq-anr nawr zifdan ni nyaeftaeq nae, Miqyaer-euq khanqsaer dovlarni mr-awq. Lafsawq heu ghoeq jeq-eu lafkhoer, ngar zifdan ni nyaeftaeq-awr, Miqyaer-euq khanqsaer dovlarni ngar mr ma. Aqduimaf yawqha yawqha heulof-aer aer kar-euq. Arnyaf yawqha-anr Sanqpaq Miqyaer aqjeq biflaf nya laer khoerjeq zifdan ni nyaeftaeq-awr nae, Miqyaer-euq khanqsaer dovlarni, yawqha-euq jawrduq-anr yawqha jawrnya-eu, yawqha-anr biflaf-euq lafsawq-anr yawqha nuikhanr shir lafkhoer mrnya sharnya-eu, tiqghaq sar-iq tiqghaq pyeufluf laer, iqnan muiq-eu aryamq lafkhoer, Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr tiqghaq lof-aer dzawgeuf ma. Yagaq yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Aqmeq.